L'albatros. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches, que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissant piteusement leurs grandes ailes blanches, comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme les gauches et veulent, lui, naguère, si beau, qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mine, en boitant, l'infirme qui voulait. Le poète est semblant au prince dénué. Il hante les tempêtes et se rit de l'archer, exilé sur le sol, au milieu des nuées. Ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Parfum exotique, poème de Charles Baudelaire. Quand les deux yeux fermés en un soir chaud d'automne, je respire l'odeur de ton sein chaleureux. Je vois se dérouler des rivages heureux qui éblouissent les feux d'un soleil monotone. Une île paresseuse où la nature donne des arbres singuliers et des fruits savoureux, des hommes dont le corps est mince et vigoureux, et des femmes dont l'oual par sa franchise étonne. Guidé par ton odeur vers de charmants climats, je vois un port rempli de voiles et de mâts, encore tout fatigué par la vague marine, pendant que le parfum des vers tamariniers qui circule dans l'air et m'onfle la narine se mêle dans mon âme au chant des mariniers. Ô lecteur, la sottise, l'erreur, le péché, la lésine occupent nos esprits et travaillent nos corps, et nous alimentons nos aimables remords, comme les mendiants nourrissent leur vermine. Nos péchés sont têtus, nos repentirs sont lâches, nous nous faisons payer grassement nos aveux, et nous rentrons gaiement dans le chemin bourbeux. Croyons par de villes pleurs lavent toutes nos tâches sur l'oreiller du mal. C'est Satan trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté, et le riche métal de notre volonté est tout vaporisé par ce savant chimiste. C'est le diable qui tient les fils qui nous remet aux objets de pognon. Nous trouvons des appâts chaque jour vers l'enfer. Nous descendons d'un pas sans aurore à travers des ténèbres qui puent, ainsi qu'un débouché pauvre qui baise et mange le sein martyrisé d'une antique Catin. Nous volons au passage un plaisir clandestin que nous pressons bien fort une vieille orange. Serrés, fourmillons comme un million d'helminthes. Dans nos cerveaux ribote un peuple de démons, et quand nous respirons la mort dans nos poumons, descend fleuve invisible avec de sourdes plaintes. Si le vol, poison, le poignard, l'incendie n'ont pas encore brodé de leurs plaisants dessins le canevas banal de nos piteux destins, c'est que notre âme, hélas, c'est pas assez hardie.
Non, mais parmi les chacals, les panthères, les lys, les singes, les scorpions, les vautours, les serpents, les monstres, glapissants, hurlants, grognons, rampant dans la ménagerie. Infâme de nos vices, et on est un plus laid, plus méchant, plus immonde, quoi qu'il ne pousse ni grand geste, ni grand cri. Il ferait volontiers de la terre un débris, et dans un bâillement avalerait le monde. Si la nuit, l'œil chargé d'un pleur involontaire, il rêve d'échafauds en fumant son hookah. Tu le connais, l'acteur, ce monstre délicat, hypocrite, l'acteur, mon semblable, mon frère. L'homme et la mer. Homme libre, toujours tu chériras la mer. La mer est ton miroir, tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image, tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur, au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets, hommes, nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mer, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez, sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort. Ô lutteurs éternels, ô frères implacables. À une passante, poème de Charles Baudelaire. La rue assourdissante autour de moi hurlait. Longue, mince, en grand deuil, douleur majestueuse. Une femme passa, d'une main fastueuse, soulevant, balançant le festin et l'ourlet, agile et noble, avec sa jambe de statue. Moi, je buvais, crispé comme un extravagant. Dans son œil, ciel livide où germe l'ouragan, la douceur qui fascine et le plaisir qui tue. Un éclair, puis la nuit, fugitive beauté, dont le regard m'a fait soudainement renaître. Ne te verrai-je plus que dans l'éternité? Ailleurs, bien loin d'ici, trop tard, jamais peut-être, car j'ignore où tu fuis, tu ne sais où je vais. Ô toi que j'eusse aimé, ô toi qui le savais. Baudelaire, spleen 4. Quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle sur l'esprit, gémissant en proie au long et nuit, et que de l'horizon embrassant tout le cercle, il nous verse un jour noir plus triste que la nuit, quand la terre est chargée en un cachot humide, où l'espérance, comme une chauve-souris, s'en va battant les murs de son aile timide et se cognant la tête à des plafonds pourris, quand la pluie étalant ses immenses traînées d'une vaste prison imite les barreaux, et qu'un peuple mouillé d'infâmes araignées vient tendre ses filets au fond de nos cerveaux, des cloches tout à coup sortent avec furie et lancent vers le ciel un affreux hurlement, ainsi que des esprits héros et sans patrie qui se mettent à geindre au pénétrement. Et de longs courbillards sans tambour ni musique défilent lentement dans mon âme l'espoir. Vaincu pleure et l'angoisse atroce despotique sur mon crâne incline plante son drapeau noir. L'invitation au voyage. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble,
aimer à loisir, aimer et mourir, au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés, dans ces ciels brouillés, pour mon esprit ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Ciel brouillé, poème de Charles Baudelaire. On dirait ton regard d'une vapeur couvert, ton œil mystérieux, est-il bleu, gris ou vert? Alternativement tendre, rêveur, cruel, réfléchit l'indolence et la pâleur du ciel. Tu rappelles ces jours blancs, tièdes et voilés, qui font se fondre en pleurs les cours ensorcelés. Quand, agité d'un mal inconnu qui les tord, les nerfs trop éveillés raillent l'esprit qui dort. Tu ressembles parfois à ces beaux horizons qu'allument les soleils des brumeuses saisons. Comme tu resplendis, paysage mouillé, qu'enflamment les rayons tombant d'un ciel brouillé. Ô femme dangereuse, ô séduisant climat, adorerai-je aussi ta neige et vos frimas? Et saurais-je tirer de l'implacable hiver des plaisirs plus aigus que la glace et le fer? La cloche fêlée, poème de Charles Baudelaire. Il est amer et doux, pendant les nuits d'hiver, d'écouter près du feu qui palpite et qui fume, les souvenirs lointains lentement s'élever au bruit des carillons qui chantent dans la brume. Bienheureuse la cloche, au gosier vigoureux, qui, malgré sa vieillesse, alerte et bien portante, jette fidèlement son cri religieux, ainsi qu'un vieux soldat qui veille sous la tente. Moi, mon âme est fêlée, et lorsqu'en ses ennuis, elle veut de ses champs peuplés l'air froid des nuits, il arrive souvent que sa voix affaiblie semble le râle épais d'un blessé qu'on oublie. Au bord d'un lac de sang, sous un grand tas de morts, et qui meurent sans bouger dans d'immenses efforts. La musique, poème de Charles Baudelaire. La musique souvent me prend comme une mer, vers ma pâle étoile, sous un plafond de brume ou dans un vaste éther. Je mets à la voile, la poitrine en avant et les poumons gonflés comme de la toile. J'escalade le dos des flots enencelés que la nuit me voile. Je sens vibrer en moi toutes les passions d'un vaisseau qui souffre, le bon vent, la tempête et ses convulsions. Sur l'immense gouffre me berce d'autrefois calme, plat, grand miroir de mon désespoir. Le coucher du soleil romantique, poème de Charles Baudelaire. Quand le soleil est beau, quand tout frais il se lève, comme une explosion nous lançant son bonjour. Bienheureux celui-là qui peut avec amour saluer son coucher plus glorieux qu'un rêve. Je me souviens, j'ai vu tout, fleurs, sources, sillons, se pâmer sous son œil comme un cours qui palpite. Courant vers l'horizon, il est tard, courant vite, pour attraper au moins un oblique rayon. Mais je poursuis en vain le Dieu qui se retire. L'irrésistible nuit établit son empire. Noire, humide, funeste et pleine de frissons, une odeur de tombeau dans les ténèbres nage. Et mon pied peureux froisse au bord du marécage, des crapauds imprévus et de froid l'immense son.
Spleen. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Poème de Charles Baudelaire. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Un gros meuble à tiroir encombré de bilans, de vers, de billets doux, de procès, de romances, avec de lourds cheveux roulés dans des quittances. Cache-moi de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide, un immense caveau, qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière abhorré de la lune, où, comme des raies morts, se traînent de l'envers, qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. Je suis un vieux boudoir, plein de roses fanées, où gît tout un fouillis de modes surannés, où les pastels plaintifs et les pâles bouchers seuls respirent l'odeur d'un flacon débouché. Rien n'égale en longueur les boiteuses journées, quand sous les lourds flocons des neigeuses années, l'ennui, fruit de la morne incuriosité, prend les proportions de l'immortalité. Désormais, tu n'es plus, ô matière vivante, qu'un granit entouré d'une vague épouvante, assoupi dans le plafond d'un Sahara brumeux, un vieux sphinx ignoré du monde insoucieux, oublié sur la carte et dans l'humeur farouche, ne chante qu'au rayon du soleil qui se couche. Harmonie du soir, poème de Charles Baudelaire. Voici venir les temps où, vibrant sur sa tige, chaque fleur s'évapore, ainsi qu'un encensoir. Les sens et les parfums tournent dans l'air du soir, valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Le violon frémit comme un cours qu'on afflige. Valse mélancolique et langoureux vertige, le ciel est triste et beau, comme un grand reposoir. Le violon frémit comme un cours qu'on afflige, un cours tendre qui est le néant vaste et noir. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Un cours tendre qui est le néant vaste et noir du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Ton souvenir en moi, louis comme un ostensoir. Correspondance, poème de Charles Baudelaire. La nature est un temple où de savants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec de regards familiers, comme de lents échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté. Les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais, comme des chairs d'enfants, doux comme les eaux bois, verts comme les prairies, et d'autres corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le muse, le benjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. Les fleurs du mal est un recueil de poèmes de Charles Baudelaire englobant la quasi-totalité de sa production en vers. Le livre scandalise aussitôt la société conformiste et soucieuse de respectabilité et son auteur subit un procès retentissant. La réhabilitation n'interviendra que près d'un siècle plus tard. C'est une œuvre majeure de la poésie moderne et diffère d'un recueil classique
où souvent le seul hasard réunit des poèmes généralement disparates. Ceux-ci s'articulent avec méthode et selon un dessin précis pour chanter avec une sincérité absolue la souffrance d'ici-bas considérée selon le don chrétien du péché originel qui implique l'expiation, le dégoût du mal et souvent de soi-même, l'obsession de la mort, l'aspiration à un monde idéal accessible par de mystérieuses correspondances. Cette œuvre exprime une nouvelle esthétique où l'art poétique juxtapose la palette mouvante des sentiments humains et la vision lucide d'une réalité parfois triviale à la plus ineffable beauté. Elle exercera une influence considérable sur des poètes ultérieurs aussi éminents que Paul Verlaine, Arthur Rimbaud et Stéphane Mallarmé.